Cześć kochani, dzisiaj mam Golfa 7 z 2-litrowym silnikiem CLH. To jest ten nowy silnik na piszczenie, posłuchajcie. I przyczyną tego piszczenia jest rolka napinająca pasek rozrządu. Jest to usterka i wada fabryczna tej rolki. Volkswagen tak stwierdził. Już parę przypadków mieliśmy po prostu, że trzeba tą rolkę wymienić i piszczenie ustępuje. Jakaś tam była wadliwa po prostu seria tych rolek, że tak miały, a nie inaczej. Także bierzemy się za wymianę tej roleczki, czyli zrzucamy osłony, rozrząd, mocowanie silnika i zaraz Wam pokażę, jak to dalej wygląda. Ok kochani, najtrudniejsze w tej całej operacji będzie to, co jest najśmieszniejsze i wydaje się najprostsze, czyli zdjąć tą pokrywę od rozrządu. Żeby to zrobić, to musimy ten wężyk od paliwa odpiąć i drugi wężyk od paliwa zrzucić stąd do góry i odpiąć tutaj, w tym miejscu, i te dwa wężyki zbiorniczek z płynem na drugą mańkę i filtr paliwa też. Zaraz to podpinam, pokażemy. Uporamy z wężykami. Obiecuję Wam, że to nie jest najprostsze. Tu mamy drugi wrzucony. Możemy sobie to i to wrzucić tu na górę na silnik. Nie trzeba tego całego odpinać. Ale co Wam powiem następne, co trzeba zrobić. Ten wężyk odkręcimy sobie tu tą śrubkę, żeby nam był luźny. Odkręćmy sobie tą śrubkę. To wszystko porozpinajmy. A wiecie dlaczego? Żeby tu osłonę ściągnąć, możemy sobie ściągnąć kostkę od czujnika ciśnienia, odkręcić tą śrubkę i trzeba odkręcić tak czujnik temperatury od DPF-u, bo ta osłona nam nie wyjdzie, bo ten czujnik będzie nam przeszkadzał. Żeby to zrobić, to tu pod tym jeszcze to później trzeba wysunąć w tamtą stronę do środka, widzicie? Odsuwa się, wyjąć ten plastik trzymający ten wężyk i tam jest taka malutka śrubka pod spodem, taka metalowa, aluminiowa blaszka pod tym i trzeba tą śrubeczkę też odkręcić, tą blaszkę wyjąć do góry i wtedy jako tako ta osłona nam wychodzi, aczkolwiek też to nie jest najprostsze i sami zobaczycie w autopsji, że można trochę nerwów na tym stracić. Dobra, kręcę. Dobra kochani, jak już się pozbyliśmy, mniej więcej tak jak ja, żeby to wyglądało, się pozbyłem. Czyli to mamy luźne, odczepione. Mamy odkręconą tą blaszkę, co Wam na zdjęciu pokazałem. Zobaczcie, tu są dwa zatrzaski, tu jest jeden i tu jest drugi. I ta osłona już w tym momencie powinna nam wyjść. Też to nie będzie łatwe. Tu jeszcze można odkręcić tą śrubkę ewentualnie. Ja spróbuję bez odkręcania tej, bo ostatnio mi się udało bez odkręcania tej śrubki to wyjąć. Zobaczcie. I ją się wysuwa w tamtą stronę. Ja potrzebuję drugiej ręki, żeby to zrobić. Ale mówię, powinno się to udać. Jak się teraz mi nie uda, odczepię sobie silnik, opuszczę sobie go w dół, żeby mi ten przewód tu od klimatyzacji nie przeszkadzał. I to powinno wyjść bez niszczenia. Dobra, próbujemy. Ściągnęło się bez ściągania poduszki od silnika, którą i tak notabene muszę ściągnąć tak, bo ta rolka nam nie wyjdzie. Muszę sobie rozrząd rzucić. Rozrząd blokujemy mniej więcej standardowo. Tu jest strzałka do góry. Pin do środka tu wchodzi koło śrubki. Luzujemy tą śrubę, tą śrubkę, luzujemy na pompie. I na dole na wału jest specjalna blokada. W tej chwili jej tu nie ma, muszę sobie przynieść, to Wam później pokażę. I będziemy rozrząd sobie zrzucali, żeby wymienić tą rolkę, bo to właśnie jest cała przyczyna naszego piszczenia, tak? Dobra, robię.
Zebraną. Musimy teraz ściągnąć sobie koło, ściągnąć sobie ten kawałek nadchola, te 4 śrubeczki odkręcić. Tam jest w tej budowie plastikowej zatrzask, także na hamę jej nie wyrywamy. To jest jeszcze parę śrubek, zaraz wam później pokażę, gdzie one są i ściągamy sobie to wszystko też. Cześć kochani, wróciłem, mamy ranek w czwartek, auto zostawiłem wczoraj, bo już był koniec pracy, także dzisiaj zaczynamy dalszą zabawę z wymianą tej rolki. Odkręciliśmy tą łapę od silnika, tą tutaj, poduszkę, odkręciliśmy tą łapę boczną, ona nam tutaj za Chiny nie wyjdzie, bo to te wszystkie od klimatyzacji nam przeszkadzają rurki. Ale wiecie co teraz trzeba zrobić? Tą osłonę plastikową trzeba zrzucić i wtedy jak ta osłona już nie będzie, ta łapa nam wyjdzie. Do tej osłony plastikowej mamy 4 śrubki, jedną tu, 2 tam niżej i 2 tam z boku. Wam już od dołu to pokazywałem, robiłem zdjęcia. Odkręcamy te 4 śrubki, to jest na Torxa 30 i tą osłonę nie wyszarpujcie na hama, bo tam jest na dole zatrzask, tam gdzie jest kółko od wału, tylko do góry ją wysuwamy. Odchylamy górę i do góry podciągamy i ona wtedy nam ładnie wyjdzie. Zaraz pokażę, jak to wygląda na zdjęciu. Dobra kochani, jak już mamy wszystko rozebrane, blokujemy sobie silnik, wałki, pompę i wał. Zobaczcie w tych miejscach, co ja pokazałem. Luzujemy sobie, jeżeli wymieniamy rozrząd, te 3 śruby. Najlepiej przytrzymać sobie wałek ramieniem, a za chwilę sobie go przyniosę, żeby poluzować te śruby, żeby po prostu nie porywać sobie blokad i nie narobić kłopotów. I sobie zrzucimy za chwilę tą rolkę, która nam piszczy i zobaczymy, czy to łożysko piszczy, czy to piszczy po prostu pasek, jak się po niej ślizga, bo szczerze powiem, że nawet nie wiem jeszcze. Nie wyczytałem. Pewnie takich informacji nie podają, ale spróbujemy sami to znaleźć. Czego nam tu tak piszczy? Aha, jeszcze w woli ścisłości to jest silnik 1.6. Ja chyba na początku powiedziałem 2 litry, z tego co się nie mylę wczoraj. No pewnie to ze zmęczenia i z zimna. Ale nieważne, 2 litrowy czy 1.6 to jest ta sama konstrukcja, także procedura jest ta sama, aczkolwiek nie wiem, czy w 2 litrowych też ta rolka sobie piszczy, czy nie. Rozrząd, wszystko inne wygląda tak samo. Dobra, ściągnę, zrzucę ten pasek, ściągnę tą rolkę i zobaczymy. Ok, kochani, rolkę mam zrzuconą. Zobaczcie, jak ona dziwnie wygląda. Jakby się normalnie przegrzała. Jakieś kolory ma dziwne, fioletowe. Nie wiem czemu, ale bynajmniej tu w instrukcji całej jest napisane, że rolka ta jest Gatesa założona i one właśnie, te rolki Gatesa, mają wadę. I trzeba założyć rolkę tą, która tu jest nowa. I ona jest Litens. Nie wiem co za firma, bynajmniej tu na obydwu pisze Made in Japan, także japońskie części są. Bynajmniej Gates coś chyba zepsuł, coś im nie wyszło. Samo to zobaczcie, jaki jest kolor tej, jak i tej. I dlatego sobie piszę. Tam jeszcze jest w ogóle w instrukcji napisane, żeby bez osłony odpalić ten silnik, osłonę rozrządu, poleć trochę wody i zobaczyć, czy przestanie hałasować. Także zakładamy tu nową roleczkę i powinno być już ładnie cacy. Pasek, rolki, te inne, wszystko zostaje stare. Dobra kochani, ja mam wszystko poskręcane, poskładane z nową roleczką. Zobaczcie, jak jest napięta w tym miejsce. Mogę sobie te blokady już pościągać. Tam wam na zdjęciu pokazałem, jakimi momentami się dokręca te wszystkie śruby, bo często się o to pytacie.
a ja często zapominam, no ale tak już mam. W tym razem nie zapomniałem, także macie wszystko pokazane, co i jak, z czym się robi. Ja to teraz będę składał w odwrotnej kolejności. Jak rozłożyłem, już nie będę wam tego kręcił. Piszczeć już pewnie nie będzie. Mam nadzieję, że na coś się przydałem, że mój filmik w czymś wam pomógł. Życzę powodzenia. Jak wam się podobało, łapki w górę. Jak nie, nie dawajcie łapek w dół. Dobra, żarcik na bok i do następnego, dzięki. Wiecie co, kochani? Zakończyłem, ale jeszcze wam dogram końcóweczkę. Zobaczymy, jak to jeszcze nam wyszło, czy przestało nam piszczeć, czy nie przestało nam piszczeć. Dobra, robimy pierwsze odpalenie. Let's go. Dobra, na tą chwilę cisza. Idźmy pod maskę. No i dobra. Pierwsze odpalenie. Widać, że jest w porządku. Nie ma już żadnych dziwnych dźwięków. Chodzi tak, jak powinno chodzić. Pozdrawiam jeszcze raz. Życzę owocnych wymian, napraw. Łapki w górę i do następnego.